раз мої вітання. В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Не забувати про українських в'язнів, що знаходяться в тюрмах Росії, а також окупованого Криму, закликав колишній політв'язень український режисер Олег Сенцов. Про це він розказав сьогодні у французькому Страсбурзі, де йому вручали премію Сахарова за волю думки. Сенцов також закликав європейців пам'ятати про українських захисників, які воюють з російськими окупантами на сході країни. Чи можуть українські партнери допомогти захистити права українців на території окупованого Криму, а також як Україна може сприяти захисту прав своїх громадян? Ми поговоримо з нашим гостем. Сьогодні в нашій студії член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Барієв. Вітаю вас, пане Ескандер. Добрий вечір. Ну от сьогодні я хотіла б, щоб ми спочатку послухали, про що говорив Олег Сенцов, а далі ми продовжимо розмову. Наших парней, которые все еще находятся в тюрьмах, которых могут пытать прямо сейчас. О тех крымских татарах, которые могут сейчас быть арестованы прямо в этот момент. В их домах происходить обыски. И семьи, дети останутся без отцов. Помните про тех ребят, которые прямо сейчас в камуфляжах, вот с таким знаком, нашивкой на руке, находятся в окопах. Рискуют своей жизнью за нашу и за вашу свободу. Не забывайте про них, пожалуйста. Спасибо. Слава Украине! Ну, ось ми побачили, Олег Сенцов поєднав захисників, бранців і також кримських татар, які зараз потерпають від обшуків і знаходяться за політично мотивованими вироками у в'язницях. Пане Ескандере, ви поділяєте от саме таку позицію, що захисники вітчизни не тільки ті, хто воюють, але й ті, хто борются в Крыму, и что эти люди, про них не можно забывать? Ну, в первую очередь, я очень рад за Олега Сенцова, потому что мало того, что он на свободе наконец, но он наконец получил премию Сахарова. Это достаточно высокая оценка и достаточно высокая награда. И я очень горд, что Олег Сенцов все-таки является моим земляком, нашим с вами земляком. И действительно он перенес достаточно сложный, прошел, вернее, сложный путь. И я полностью разделяю его выступление, то, что мы заслушали, потому что действительно, когда мы говорим о защите Отечества, о защите нашего народа, о защите нашей государственности, речь идет и о тех людях, которые с автоматами действительно сидят в окопах, и о тех людях, которые на международных площадках системно ведут работу для того, чтобы обеспечить международную поддержку и сохранить ту коалицию, которая сегодня есть и которая сегодня поддерживает Украину. И действительно, мы уже на протяжении многих лет имеем стабильное количество стран, которые нас системно поддерживают. Это в первую очередь страны западного мира. Это страны западного мира, которые действительно имеют влияние на ситуацию в мире. Ну и, конечно же, это и те люди, которые стали политическими заключенными. И Олег Сенцов – это один из тех, который является символом или примером того, что когда ты смел, когда ты принципиален, когда ты четко стоишь на своей позиции, то рано или поздно все-таки судьба повернется или Всевышний повернется к тебе лицом и поможет. И действительно, Сенцов, будучи, я часто использую такую фразу, токсичным в первую очередь для Российской Федерации, и я думаю, что именно когда зашел вопрос об обмене,
И, конечно же, ключевым вопросом все равно там были моряки, мы об этом знаем, потому что все равно Российской Федерации нужно было выполнять решение А також Международного отримати Цемаха. Це трибунала було по її морскому бажання, праву, но безумовно. они решили это разбавить, но во всяком случае они пытались избавиться от токсичных людей для Российской Федерации. И как раз Олег Сенцов – это человек, который, находясь в тюрьме, в застенках ФСБ, получил эту премию, была присуждена ему эта премия. Ну и, кроме того, он достаточно известен был уже всему западному миру и всему миру. И поэтому я считаю, что очень важный посыл, и Олег Сенцов, он должен стать неким таким вот флагом или, скажем, локомотивом в продолжении борьбы, потому что на протяжении всех этих лет я не брал автомат, я не находился в окопах, хотя в 2014 году, я считаю, мы проводили огромную работу, чтобы сломать некоторые процессы, и у нас это получилось. И сегодня понятно, что у нас тоже есть какая-то усталость, и вот когда вот происходят такие перезагрузки, как освобождение политических заключенных, и мы таким образом перезагружаемся и готовы дальше йти в бой Важливо, і що він боротися далі. поєднав Крим і Донбас. Крім того, він нагадав західним партнерам про те, що Україна мала зброю, про те, що, я цитую, Україна добровільно віддала третю за кількістю зброю, атомну зброю на планеті заради безпеки у світі, отримавши натомість папір під назвою «Меморандум», який гарантував територіальну цілісність з боку Росії, Великої Британії і США, нагадав Олег Сенцов. Але в підсумку, за його словами, ніякий меморандум не завадив Росії анексувати Крим. І далі, знову цитата, раз у нас забрали Крим, потрібно повернути нашу бомбу. Але це обговорювати не хочуть. Обговорюють формулу Штайнмаєра. Я вважаю, що не треба обговорювати. Вона, формула, не має ніякого відношення до ситуації, сказав Олег Сенцов. От на ваш погляд, цей заклик, по-перше, нагадування про меморандум, про який західні партнери не дуже хочуть чути. А по-друге, цей заклик повернути Україні ядерний статус як певну компенсацію за те, що Крим окупований, а Захід не спромігся гарантувати територіальну цілісність. Наскільки це доцільно говорити саме таке? Относительно Будапештского меморандума, как раз через 10 дней, то есть 5 декабря исполнится 25 лет, как был подписан данный меморандум, и, соответственно, были даны гарантии Украине о том, что безопасность Украине будет обеспечена. И подписывали это страны, которые имеют ядерное оружие. Понятно, что если бы Украина имела бы ядерное оружие, то наверняка, прежде чем нападать или нарушать границы украинского государства, наверняка любая страна бы задумалась бы об этом. Другой вопрос, что сегодня относительно Будапештского меморандума, я бы не говорил бы однозначно, что все страны, которые подписались, отказались от этих процессов. Я сегодня все-таки скажу о том, что Соединенные Штаты Америки все-таки стоят на той позиции и являются нашим основным партнером, и все-таки стараются системно вести работу для того, чтобы защищать Украину. Я бы все-таки позитивно отнесся и в отношении Великобритании. Другой вопрос, как ведет себя Франция и в лице Франции весь Европейский Союз. Конечно, Европейский Союз продолжает санкционную политику, но хотелось бы, чтобы позиция была более жесткая. И когда мы говорим о Франции, то Франция своим заявлением присоединилась к Будапештскому меморандуму. Но и для нас самый важный процесс в контексте Будапештского меморандума, это, конечно же, затянуть в эти вопросы Китай. Ведь Китай, как и Франция, присоединилась с заявлением, и Китай на самом деле, если помните, в 2014 году он воздержался, когда была резолюция Генеральной Ассамблеи ООН о целостности украинского государства, а в последующих резолюциях относительно нарушения прав человека Китай практически занимает сторону Российской Федерации. И Китай выступал в том числе в качестве гаранта. И поэтому тот посыл, который дал человек, который непосредственно сидел в тюрьмах, в застенках ФСБ, это посыл, с одной стороны, для международного сообщества о том, что, в принципе, Украина
имеет весь потенциал для того, чтобы восстановить ядерное оружие. Ведь у нас никуда не делись. У нас есть, скажем, инженера, есть технологи, которые, в принципе, могут восстановить эти процессы. У нас есть действующие атомные электростанции. То есть у нас есть специалисты. Другой вопрос, что нужен определенный ресурс для того, чтобы и, ну, соответственно, и плюс Украину мають визнати ядерною и другой вопрос, что статус, ну, вы понимаете, когда в мире сегодня идет борьба за то, чтобы, с одной стороны, не увеличилось количество стран, имеющих ядерное оружие. С другой стороны, мы видим, что некоторые страны для обеспечения своей безопасности пытаются создать ядерное оружие. Украина, в отличие от многих стран, отказалась добровольно от ядерного оружия. Я хочу зачитати вам ще одну цитату. Це повідомив Нью-Йорк Таймс під час урочистого банкету, який був присвячений 30-річчю падіння Берлінської стіни між президентом Франції Еммануелем Макроном і канцлером Меркель, канцлерін Меркель Ангелою Меркель, канцлерін Німеччини. Відбулася певна така розмовка. І пані Меркель сказала, я цитую, «Я розумію ваше прагнення до руйнівної політики, але я втомилася збирати осколки. Раз за разом мені доводиться склеювати розбиті вами чашки, щоб ми змогли сісти і випити разом чаю». От, на ваш погляд, напередодні саміту в нормандському форматі, оцей формула Штайнмайєра, про яку говорив Олег Сенцов, як це така передумова, путінська умова до цієї зустрічі. І тут ми бачимо, Ангела Меркель дуже скептично, дуже різко натякнула Макрону, що його політика є руйнівною. Чи можемо ми очікувати, що тим все ж таки в нормандському форматі не відбудеться, не справдяться сподівання Путіна затягти Україну до російських умов, до виконання миру за російських умов? Ну, в первую очередь, все-таки это зависит от позиции самой Украины. Украина должна готовиться к этому процессу. То, что есть желание, скажем, у нашей власти, в частности, в лице президента Украины, затянуть, наоборот, Россию в какой-либо формат, в частности, речь идет о нормандском формате, для того, чтобы все-таки начать реальный переговорный процесс. Но для нас, для меня, как человека из Крыма, очень важно, чтобы на какой бы ни был бы формат, в котором будет затянута и Российская Федерация, и другие субъекты, скажем, тех политических процессов, в том числе и Будапештского формата, то для меня очень важно, чтобы тема Крыма стояла наряду с темой Донбасса. Я понимаю, что позиция Германии заключается в следующем, что они изначально как бы взялись за то, чтобы, скажем, обеспечить мир на востоке Украины и, соответственно, мир на восточной части Европы. И, конечно же, это дело уже, ну, скажем, имиджа самой Германии, имиджа в лице Германии и Европейского Союза в урегулировании этого вопроса. Но для Украины должна быть принципиальная позиция, что если мы говорим о мире на Донбассе, то мы в том числе должны говорить и о деоккупации Крыма. З нами на зв'язку Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, пані Таміла. Доброго вечора. Доброго вечора. От я хотіла би обговорити з вами деякі тези з інтерв'ю, яке ви дали РБК. Наприклад, ви повідомили, що при постійному представництві президента в Автономній Республіці Крим створена експертна рада, яка має на меті напрацювати певні законопроекти про кримську автономію, а також про статус Меджлісу і статус кримськотатарського народу як корінного. Пані Таміла, от у нас про які законопроекти йде мова? Тому що законопроекти були напрацьовані робочою групою Конституційної комісії. І це будуть нові документи, чи все ж таки ви плануєте трошки доробити і подати ті, що вже були напрацьовані? Я поясню вам. Шановний Ескендер Барієв так само є в експертній раді. Я думаю, що він теж цю ситуацію знає. Дійсно, при постійному представництві була оновлена експертна рада, до якої увійшли експерти у сфері Криму. Відповідно, ті законопроекти, які вже були напрацьовані Конституційною комісією, яка була створена при президенті України ще кілька років тому,
ці законопроекти були ще раз направлені на експертну раду при постійному представництві. Після того, як експертна рада надасть ще раз свою оцінку тим проектам законів, я маю на увазі в першу чергу закону про статус корінного народу кримськотатарського, про статус корінних народів в Україні та про кримську автономію. Після того ми плануємо, що дані законопроекти будуть передані в комісію з правової реформи, яка створена вже при президентові Зеленському, тому що якщо ми плануємо, що ці проекти законів будуть вноситись від імені президента, то це є дієвим механізмом для того, щоб просувати дані проекти закону. Тому нічого нового не з'явилося, просто в силу того, що було і оновлення влади, і тих структур, які працюють з питаннями окупованих територій. Дуже важливо, щоб свою експертну оцінку дали в тому числі і зрозуміли, про що йде власне мова, і президентська вертикаль, і народні депутати України. Тому через такі механізми співпраці з основними стейкхолдерами даного процесу ми вирішили піти таким чином. Пані Таміло, чи погоджено це питання з президентом, чи готовий він надіслати ці законопроекти до Верховної Ради? Дуже важливо сказати, що вже була зустріч президента України з лідерами кримських татар Мустафою Джемілєвим, Ріфатом Чубаровим, Рустемом Умєровим, народним депутатом від партії «Голос». Звісно, що ці питання стояли на порядку денному дуже високо. Президент сказав, що звісно, що ці питання будуть опрацьовані, тому президент дуже добре знає, що такі проекти законів зараз опрацьовуються експертною радою і потім будуть передані у комісію з правової реформи. Поки що дуже важливо, і я в це в інтерв'ю говорила, що дуже важливо підготувати загалом українське суспільство до того, про що власне йде мова. Так, ми чуємо вас. Так, про що йде мова власне у цих проєктах законів, працювати з основними стейкхолдерами і головне з суспільством, тому що протягом останніх кількох років активної співпраці з, в тому числі медіа, по поясненню, що ж таке автономія, хто є кримські татари, чому саме вони мають претендувати, мають право претендувати на статус корінного народу в Україні. Такої роботи, на жаль, не було широкою, все ж таки я б говорила пророблено. Тому дуже важливо, щоб наряду з тим, щоб ці проекти законів розглядалися в експертному середовищі, активно працювати над поширенням інформації в українському суспільстві, щоб кожен громадянин України розумів, що ні про які претензії територіальні не може йти мова, ні про які спори, я маю на увазі, коли говорять, що от кримські татари буцімто будуть претендувати на панування. Буде така сама історія, буде така сама історія, як з незаконними республіками і так далі. Тому дуже важливо, щоб цей процес супроводжувався широкою інформаційною кампанією. Пані Таміло, і ще одне питання. Буквально от в ці години з'явилося повідомлення від голови Комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області, Криму та міста Севастополя, пана Дмитра Лубінця. Він повідомив, що Верховну Раду надійшов законопроект номер 2083-Д про виплату пенсій мешканцям тимчасово окупованих територій. Зокрема, йдеться про те, що, за словами пана Лубінця, законопроект передбачає надання людям, які живуть на окупованих територіях і не змогли сплачувати страхові внески, право докупити собі ці страхові внески без санкцій. Потім, у разі втрати документів, буде можливість розрахувати пенсії на підставі інформації з реєстру застрахованих осіб, а також буде скасована обов'язкова реєстрація пенсіонерів як внутрішньо переміщених осіб. Але преса пише, що мова йде про мешканців ОРДЛО. Наразі на цю хвилину тексту документу ще нема. І тут в мене до вас питання, чи буде стосуватися оце спрощення отримання пенсій мешканців окупованого Криму, так само, як мешканців окупованого ОРДЛО? На превеликий жаль, я ще не ознайомлена з цим документом. Нам дуже важливо ознайомитися з ним, що для того, щоб надати свою
експертизу. Все ж таки я б говорила, що ситуація з тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської області і з Кримом все ж таки відрізняються, в тому числі згідно з міжнародного права. Тому після того, як ми побачимо цей документ, звісно, що ми будемо надавати йому оцінку і висловлювати щодо цього. Дякую, дякую, пані Таміла. З нами на зв'язку була Таміла Ташева, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. А ми повертаємося до бесіди з Іскандером Барієвим. Пане Іскандере, ну от дві таких новини буквально за один день. Перше, що, можливо, президент отримає і подасть законопроекти, про які говорить Рефат Чубаров. Законопроекти про статус Криму, статус Кримсько-татарської національно-територіальної автономії, про представницькі органи корінного народу і закон про корінний кримсько-татарський народ. На ваш погляд, наскільки ви сподіваєтесь і коли це може статися? Я не думаю, что это будет в ближайшее время. Потому что, как мы видим, следующие процессы, те законопроекты, которые были направлены или переданы при встрече с президентом Украины Мустафой Джемилева, Рефата Чубарова и Рустема Умерова, эти законопроекты на самом деле находятся сейчас в представительстве президента в Автономной Республике Крым. Эти законопроекты, вернее, один законопроект, это о внесении изменений в 10 раздел Конституции, он разрабатывался действительно рабочей группой Конституционной комиссии, которая президентом Зеленским распущена, и ее не существует. Существует только документ, над которым работала рабочая группа, но не Конституционная комиссия. Далее был создан, правильно сказала Тамила, была создана комиссия конституционной реформы. И на самом деле было поручено президентом, чтобы данная комиссия разработала предложение к стратегии по деоккупации Крыма и Донбасса, вернее Крыма, поскольку уже мы говорим дальше о представительстве президента, до конца этого года. Но я думаю, что есть эти законопроекты. Кроме того, Крымско-татарский ресурсный центр подавал официально на имя президента свой законопроект о коренных народах, потому что если говорить в целом в правовом урегулировании этих вопросов, то, с одной стороны, мы говорим об изменениях в 10 раздел Конституции, с другой стороны, мы должны говорить о законе о коренных народах, потому что они все равно взаимосвязаны, ведь любую конституционную норму должны регулировать законы. Кроме того, мы еще можем говорить еще как минимум о 10 законопроектах или законах, куда нужно вносить изменения. Вот, допустим, закон о выборах, в закон налоговый кодекс, в бюджетный кодекс и так далее и тому подобное. В закон, там, допустим, объединение граждан. И, конечно, нужно подходить к этому вопросу системно, с одной стороны, но с другой стороны, первым этапом во всех этих вопросах должен быть сам закон о коренных народах. Вот когда будет закон о коренных народах, потому что у нас в официальной документации и есть постанова Верховной Рады Украины, что в Украине существует коренной народ, само есть, используется очень часто дефиниция коренной народ, но как такового правового прописания данной дефиниции не существует. И правовое прописание может быть только непосредственно в законе о коренных народах. Поэтому в данном случае я вижу какую ситуацию. Но в лучшем случае, если экспертная рада сможет поработать взять за основу, скажем, все те законопроекты, которые существуют, и сделать какие-то свои предложения, соответственно, дальше подать в комиссию по конституционным реформам, то далее здесь дальнейший механизм следующий. Там уже, если конституционная реформа предложит президенту, и президент согласится зарегистрировать именно за собственной инициативой, то тогда мы уже относительно закона об изменениях в Конституцию мы будем проходить несколько этапов. Это первый этап Верховная Рада, далее Конституционный суд и следующий этап снова Верховная Рада, причем там должно быть конституционное большинство. Знаете, пойдет ли президент на это? У него нет конституционного большинства. Знаєте, в мене дежавю, бо ми про це говорили 5 років. Саме про ці механізми, про ці порядки, що це не є швидко. Але насправді тут питання полягає навіть не в тому, наскільки тривало є процедура, а в тому, наскільки є бажання все ж таки не давати обіцянки, а виконати нарешті обіцяне. Вот на самом деле
конечно, пока я не вижу политической воли в этом вопросе, потому что здесь даже в заявлениях президента я видел больше посыл о том, что крымским татарам нужно помочь урегулировать. В данном случае я Ну, він сказав, що даю він другой співчуває посыл. кримськотатарському народу, але Да, він не да, вважає, в данном- що автономія є, буде сприяти В деокупації. данном случае я бы посыл бы перевернул в другую сторону. Дело в том, что вот именно крымско-татарский вопрос и вопрос урегулирования автономии в Крыму именно является ключом к деоккупации Крыма и восстановлению целостности Украины. Потому что вот как раз-таки автономная республика Крым в том виде, в котором она существует с 1900, ну, если возьмем и Конституцию с 96 года, и когда в 98 году именно статус автономной республики Крым был такой, то мы говорим о тех претендентах к ЛНР, ДНР и так далее, когда на территории унитарного государства могут быть территориальные автономии. Это не может быть. И поэтому мы должны объяснить и президенту, и его команде, и любым экспертам, которые пытаются этим заниматься, что национально-территориальная автономия – это как раз-таки та форма, еще раз повторюсь, которая может быть в составе унитарного государства при условии, что коренной народ имеет право на самоопределение. Буквально хвилина. Да. Прокоментуйте, будь ласка, це питання з пенсіями. Тому З що пані пенсіями. Таміла сказала, що Крим – це все ж таки не Донбас. В чому різниця? Но дело в том, что я не знаю, что подразумевала Тамила в данном случае, пенсионеры и граждане Украины как в Крыму, так и на Донбассе. Другой вопрос, что в Крыму пенсионеры могут получать пенсию и от оккупантов, но также и на Донбассе получают пенсии от ЛНР и ДНР. Другой вопрос, кто им выплачивает. Мы же ведем речь о вынужденных переселенцах как с Крыма, так и с Донбасса. Здесь есть другая проблема, о которой которую четко нужно регулировать. Вопрос в том, что по данным Пенсионного фонда 800 тысяч пенсионеров из числа вынужденных переселенцев. Это очень большое количество. Для того, чтобы не было мертвых душ, чтобы не было коррупционных схем, нужно урегулировать этот вопрос раз и навсегда. Я думаю, что будет на самом деле не 800 тысяч, а намного меньше. И в этом плане бюджет Украины как раз экономит большое количество бюджетных средств. Дякую. Подякуємо нашому гостеві. З нами в студії був член Міжлісу Кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Барієв. На цьому я з вами прощаюся. І перед тим, як передати слово Євгенії Пікуновій з новинами кримськотатарської мови, хочу ще раз нагадати, підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці для того, щоб бути в курсі всіх кримських новин. На все добре.